Kaç köpeği? Orospu'da öyle bir kıl var ki vallahi çok zor kanka kesin. Kesilmiyor oğlum. Allah çarpsın kesilmiyor kanka. Doğru. Makine ötüyor ya. Diyor makine amına. Baktın şansı bitti hemen amına koyayım. Makine vallahi yapma diye bağırıyor ya makine. Öyle kalsın değil mi? Abi diyor ağaç motoru getir diyor. Kaldır makineleri kaldırsanız ortadan. Tamam. İki makineyi de kaldırın. Böyle ortadan. kalsın. Tamam. Kaldır makineleri sakla. Tamam. O bıyıklar bir gün geçsin kordonda. Aynen.